Bukan Alayanta iyo di luar Alayanta di dalam Alayanta di belakang Alayanta di hadapan Alayanta iyo di dalam Alay mulai nyot Manurut iyo perintah apabila iyo mengani para karonyo nyawa lai kaji iyo dahulu 50 akidah wujud akidah makamu khalifah di pangangkang widiran mata besar yang dikatakan di dalam di luar tak begitu jujur di tapi di tangan kalau nyokito kemang mengaji jujur dicari suatu contoh pilih iyo lalu lahayo iyo palito adi anggus iyo nyuangi kamano iyo tabangno lai kahadapan kabalakan kito anta tarabang ka ate udaro ay ko baluntarang ay begitu bunyi kapado guru ulang lagi ka guru tarikat